Мэндэмэр! Мүнөөдэр гансаараа бэшэ, Дари угайе буулгаад, морин хууртан, аюушабди хоёр. Ябажа байнабди хоюулаа. Аюуша. Сейчас, бай даа, холтогты. Аюуша. Газаамнай яһала хүйтэн болоо. Аюуша өөрөө юумэ хөөрэжэ шададаг һаа, хөөрэхэ һэн ши. Хэлэндэ ороод ябажа, өөрынхеэрээ лэ нэгэ юумэ шашадаг, шашадаг, шашадаг. Ямар хэлэндэ орохо? За, бажа. Ямар хэлэндэ орохо юм бидэ, бү мэдэжэ. Хажуу тээһээмнай арай ородоор шашадаг зонууд дүүрэн. Яаха юм бидэ, мэдэнэгүйб. Жэл үглөөдэр, жэл 5 һаратай болохобди. Тиигээд лэ дай, дай гэжэ уже ябадаг болоод байна. Ород хэлэмнай диилэхэ бэшэ ааб. Тээ гансаараа оролдогдоно лэ гээшэ. Хоюулаа машина соо. Машина соо ябахадаа буряад дуу, буряад-монгол аялга табяад, Аюушын бэе руунь, тархи руунь, ухаа руунь арай шэнгэшэрынь табяад ябадаг болохо юм гэжэ һанажа байнаб. Ондоо радио, ород юумэ табингүйгөөр лэ буряад-монгол аялга табяад лэ ябаха хэрэгтэй. Тиимэ гү, Аюуша? Тиимэ? Тиимэ гэ.